¿A dónde vamos, Baldito? Y vamos a la casa. Cuando me se caen las lisas. Mirá, se le caen todas las lisas. Allá quedaron como 10 en el camino tiradas, boludo. Tiró como 20, tiró este hijo de Allá quedaron puta, 5 mirá. tiradas, boludo. Mirá, boludo. De hambre. Mira, Qué grande, amigo. Listo, ahora vamos a cocinar, a comer algo y volvemos otra vez. Qué grande, Baldito, Mirá, cañita. Tranquilo, man, 3 horitas,